Улатӑр тӑрӑхӗнче регионсем хушшинче иртекен Аваллӑх Тӑван ҫӗршывӑн ӗҫлени иккӗмӗш вӗренӳ форумӗ уҫӑлчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Чӑваш Енре мӑсӑльмансен тата тӗрӗк халӑхӗсен чи пысӑк уявне Навруса паллӑ турӗҫ. Хӗвел тухӑҫ календарӗпе ку уяв ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтерет. Ҫут тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ вӑхӑтра пӗр-пӗринпе тӗл пулса каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑ пурӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра 128 наци ҫынни пурӑнать. Кашни халӑхӑн хӑйӗн йӑли-йӗрки, культури, юрри-ташши, тӗрри, чӗлхи. Пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑратпӑр эпир. Ҫав вӑхӑтрах пире пӗрлештерекенни Чӑваш Ен. Тӗрлӗ халӑхшӑн тӑван кил шутланать вӑл. Тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнакансем те хӑйсен чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ ытти халӑхсемпе яланах туслӑ пурӑнать. Паянхи ытти халӑхсем пурте мӗнле уявсем ирттереҫҫӗ, эпир ҫавах вӗсемпе пӗрле пӗрле ирттеретпӗр, савӑнатпӑр пӗрле. Мӗншӗн тесен эпир пӗр ҫемьере пурӑнатпӑр. Чӑваш Республикинче пире эпир пӗр ҫемьере пурӑннӑ пек. И ҫавах пӗрле, пӗрле савӑнатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑвашсем те ҫулталӑк пуҫланнине ҫуркунне паллӑ тунӑ. Ҫакна хӗллехи юлашки уйӑха нарӑс ят пани те ҫирӗплетет. Ҫак уява пирӗн пуҫласан Ҫӗнӗ ҫул ҫуралнӑ вӑхӑтра халь хӗвел тухать, калчасем ӳсе пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак уява питӗ-питӗ анлӑ уявланӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак уявӑн тапхӑрӗ пӑртак-пӑртак сӳнсе пырать. Ҫакна эпир аса илсе истори шайӗпе тӗптесе майпен-майпен чӗртсе пырасшӑн. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр халӑх тымарӗсӗр, хамӑр халӑх уявӗсӗр, уявӗсемсӗр малалла пире кайма пӑртак йывӑртарах. Уявра кашни халӑх хӑйӗн культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштарса курав йӗркеленӗ. Хӑнасене узбексем, таджиксем, азербайджансем тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Йӑла тӑрӑх сӗтел ҫинче ҫичӗ тӗрлӗ ҫимӗҫ пулмалла. Чи пӗлтерӗшли – сумалак. Шӑтарнӑ тулӑ пӗрчи тӑрӑх вара Ҫӗнӗ ҫул еплерех пулассине пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енре аслӑ шкулсенче вӗренекен таджик хӗрӗсемпе каччисем кашни ҫул Навруз уявне тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Навруза мӗнле кӗтсе илетӗн, ҫулталӑк ҫапла иртет теҫҫӗ вӗсем. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ уява кура кӑҫалхи ҫул халӑхшӑн ырӑ та тулӑх пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.